malai di tangalai anak sawah o tanam padi malang di tangalai anak sawah o padilah ditanam oma umai o ampe ladu o padilah ditanam ladu sana o ampe ladu o kita lah kamu lei o mengarang lah kabai o kalau lah nyosalah o la maafkan saja o si manggolek lamin tuo o dia wei la jangan baladang anak ujung gurun kambang labungo dalam rimbo diambil angkot tinggi oh di karang sejarah dendang jo pantun kok salah cie jo duo ampun jo maaf badan kami Tuhan.
Karano kita nyo kamaramba lain talang lain pangalan patah panyuluh tangkai bunga. Karano awak pak kamangarang kaba lain tukang lain buatan. O gurunya langai mandiang juo mae. Gadang air di sungai landai yo anyi ila daun tengah sawah bakaba bukan jadi pandai perintang apa namandangan. Kalau jadi kita maramba kapagulito dari ulu panjangnya hampir puluh dapo layan sultan amirulana tuangku siabanda. Karano kita kamangarang kaba curito saja dulu antasase karano lupa antasala karano gawa kalau tasabui dinan salah osamo dia ngajak kanan bangana Dicancang tangga dua cancang, ditingke tangga dua tingke, diambil sado nambah bungo, dilurah tu gali padi. Kalau diantang namu panjang, kalau dipunta namu pendek-pendek, sekadar kepaguno untuk sekaset sampai abi mae. Oh di ladang menanam padi, ladang ka uwo ujung air, kambanglah bunga dalam rimbo, jatuh daun ke tengah sawah. Nang kaba nambah buik, pae nambah karang, nambah kasetkan nyo nambah buik kini. To bilang kejadian di daerah Suranti, apa nama judul curito? O kasih diranganggui dawat pena mae. O jatuhlah daun ate batu, melayang salai bunga lado, dek karajo penajo buku bapisang anak. Oh dia, oh dia, oh dia, oh dia. Ola join dua nyondak betu mae. Hari pagi urang babi dua jamo di anak koto tanga, jang kodonyo anak tumanyo simpang jalan. Seri abi carito masuk, to bilang kejadian di kecamatan Sutra kabupatennya di Painan. O
kita sabui sejarah nangko terjadi di daerah Surantie, kecamatan daerah Sutra, Kabupaten Nyo di Painan. Manurut sejarah ditarimo bapokok mangko menjadi bahasa mangko bamulo ba apo asa curitonyo adola urang nambah dua. Adola urang pae nambah duo, nama no urang tu nambah duo, urang baduo laki bini. Sia namo pak na laki-laki, siapo galajo namo, banamo buyuang batiar mae. Banamonyo buyuang batiar na laki-laki rang Surantie, nam parampuan anak jagang tapi dek lai sayo sakato sempat nyobao di batiar ke korong kampung menatap di daerah Surantie, tinggalnya di Pasabana. Itulah namo pak kok dibilang batiar na laki-laki, sia namo nam parampuan banamo pie mardaleng nama Banamo nyo pie Mardalena, kalau nyo urang nambah duo. Mardalena namo bini nyo, batiar namo laki nyo, ado baranak duo urang. Karano ado baranak duo urang, nantuo anak parampuan sadang bau umur 8 tahun, nang kete anak laki-laki, o sadang nyoang ado di badungan Sia namo pa anak nantuo to sabui galajo namo batiar namo ayanyo Mardalena namo mandenyo anak nanado parampuan to sabui galajo namo banamo pie si eng la eng panggilan dari mande. Dangadang engla baimbauan kita sabui anak nang kete sadang nyoado dalam baduang siapo namo jogala banamo buyung Gazali tuan. Banamo buyuang Gazali, Gaza panggilan dari mande, sadang nyoado dalam baduang, engla sadang dalam sekolah, dalam masuk sekolah dasar. Yo indak to bilang lamo bana, indak disiko di palamo maalun badan dirinyo antaro batiar rajo upie Mardalena akarajo si batiar karajo jadi tukang angke Karajo jadi tukang angke mangke di pasarami, manoka mungkin dapet kepiang di maka mungkin dapet piti, mencari balanjo anak untuk mencari bali bare. Awak tinggal pak tempe kontraan, rumah kontraan nyuni, rumah siapo di sionyo, rumah siakang di Surantie tuan.
masiakang pak di Surantie itu rumah nandi sionyo indak to bilang lamo bana indak disiko to palamo abiari baganti abiari baganti pakan nabi pakan baganti bulan sabulan jo 2 bulan dicalik bakek matola ekonomi badan bertambah susah juo mato ekonomi bertambah sande ba itu nasib si batiar ado harinya sekutiko awak sadang bamanuang sadang bamanuang si batiar datanglah kang awan opa oh lalamo batiar oh datanglah kawan lamo batiar mencali tiar bamanuang mangecek kawan kabatiar onde danganlah di batiar mangapo bamanuang banga manuang coy itu bana di omanga manuang coy itu bana coy itu kato kawan nanti bosia bana kawan batiar namanya po sabantu itu kawan lamo batiar siapo galajo namo obana monyo buyuang Jamalus oh Jamalus panggilan tiar bakato badan si batiar onde Jamalus dangabana di malo ambo tak ba manuang di malo ambo tak kaba pikir sajak pagi dia ambo di pasar lado hari pukul 2 kamandako 2:30 sasen ndak dapet piti sarimi ndak dapet kepiang obare joang apo kadi bang ali dia obare jo aponyo kadibali ba itu kato badan si batiar kato sampai Jamalus menjawe onde batiar dangabana jadi kerajuang asri hari ko dipasako kato sampai dari Jamalus jawaban si batiar kalau itu nak kaban ambo karajo tukang angke kadang-kadang ambo magen ko ado orang kapai ka padang ambo manolong ambe oto kandape juo kumisi jalan ba itu kato badan si batiar kato sampai sabantu itu jawaban si Jamalus onde di kanduang batiar idang adik batiar kawan ambo pado mangke ang tinggal di kampung pado magen di tengah pasar elok payang jo badan ambo pai samo jo tubuh ambo barangke ke kota Padang ambo karajo juai ikan nobatiare
Ambo tinggal di kota Padang, Manggale di pasaraya. Kalau nyo rumah badan ambo badake je beskop mulia. Omandanga kato bantu itu yo sanang hati badan si batiar danga di kawan badan ambo. Odanga kan bana di Jamalus raswati ambo ke Padang jo biaya tinggal di rumah di Ojo biaya tinggal di rumah ambo sesen dak bapiti bini tinggal tempe kontraan anak di dalam basikola nan cie anak dalam baduang ba itu kato badan si batiar kato sampai Jamalus lama jawe onde di kandung si batiar kok namuang pai jo ambo sabatu-batu ang kanda merubah nasib masalah biaya badan Mardalena itu tu tanggung jawab ambo itu tu tanggung jawab ambo ba itu kato badaninyo kato sampai sabantu itu ndak tabado sanang hati batiar kok lapi lagam kababelo katukorana dalam padi kok laco itu nang kaelo mola karuma nak nyolai Okolaba itu nang kaelo kita karuma nak nyolai. O barangke batiar Pak Jo Jamalus tarui karuma badaninyo Tuan. O sadang bajalan tuma jalan juo ndak lamo inyo di bajalan ala sampai tempe badan si batiar satu tibo di rumah si batiar baco assalamualaikum menjawe upi Mardalena yo labini badan si batiar alaikum salam katolena naik ladai hati rumah Tuan. O naik lalai dati rumah la naik badan batiar satu la naik la si batiar duo joinyo la si Jamalus ala tibo di hati rumah la duduk hati kurisi tangan tampai hati meja walau duduk bersanang hati nasib Mardalena jo anak nan tekana.
Oh indah disiko dopak kita palamu ayat talata di Mardalena bakato badan batiar minul lale jemalu saya nangko apa itu katonyo si masih batiar kato sampai pak sabantu itu nyo minum ayat nantalata satu nyo minum ayat talata ayat minum nyo maroko baru mangecek si batiar onde dia kanduang Mardalena otak dia kuranji dia dalam lubuk kaili mangko di bandan agak kamari mardudu ado kato kabak-kabakan mare ado kato markabakaban mandanga suami namai bau yo datang laupi Mardalena aja wapan Mardalena akabada kato badani mar baru bakato badan batiar onde dia kanduang la Mardalena danga kato simaan buni dangakan banala elo elo iko ko kawan lalamu ambo nyo tinggal di kota Padang tampe nyo dake dari biskop mulia nyo manggale di pasaraya Karajonyo manggale ikan, iyo menjual ikan di pasaraya. Babagai ikan nanyo jual, de inyo mencari ambo tagak di pasar. Iyo karajo tukang angke, kadang-kadang awak magen, kadang lain dari piti, kadang-kadang kosong dia kato badan mainyo si batiar. Jadi bo kawan kambo iyo labuyong si Jamalus nyobao ambo ke Padang manggale sang amo jo jamang halus die manggale samo dia yo Jamalus ba itu kato badaninyo mandanga kato bantu itu menjawe upie Mardalena onde udah dengan bana danga kato simaan buni. Oh udah ke Padang dai ndak balarang udah ke Padang pe marantau nanambo ndak ke Managa tapi bau dah imar sekali dai. Oh tapi bau dah imar sekali nani marjaan udah tinggal membana boka udah kato sampai sabantu itu menjawe badan si batiar ronde di kanduang batiar basaba bana elo elo danga kato simaan buni namu bana udah membao samo membao ke kota Padang. Namu membao dia sama pai nampara tamu anak dalam bersikolah sedang duduk di bangku kelas 2 ba itu kato badan batiar tapi danga di Mardalena tapasoi mar tinggal ada ulu sama laki tampe de ambo dape sajak dape tampe kontraan ambo jangan apui imar babang alie die udah japui mari marbabali nak kadi padia tinggal di tempat kontraan kama udah imar pai ba itu kato si batiar masalah dia biaya tinggal itu ado dari Jamalus ba itu kato suaminya kato sampai mar menjawe upie Mardalena. Oh abang marantau pe ke Padang bertinggalan kami tempe kontraan mar disiko anak dagang kok sempat dah mana awak
kamano Imarda kamangadu dai. Oh tapi kok dape lada kanda Imar kama udah Imar pai kama udah Imar baho nak kami jangan ditinggal kok sempat kami bertinggal kamano ambo minta tolong kamano Imar kama ngadu ya dai. Oh Imar ndak ado doda badusana ya dai bapak indak bamande indak awak disiko anak dagang harapan kabake udah dape udah kepai merantau kami tinggal tempe kontraan akadayo. Badan kami yodai bola dai bake Imar Tuan. Mandanga kato bantu itulah mulai batiar berang danga di marelo elo kotak parenta baturutan kotak nyokato baturuti papikir dah ulu badan Imar. Ambo dek sayang bake Imar dek ibu kabake anak biar payah ambo bau sao ba itu kang ato ma Ola si balati oh mandanga lakato oh dari suami Hinda Imar do menjawe lai jo apo kato nyo jawe jo aye mato balari ke bilik dalam anaknya sadang di Badungan nambah namo Buyong Ghazali ala kato tangi maronde nak kanduang gazana nanaya kabajalan jauh awak tinggal tempe kontra anak kadang ayo badan mande oh gazai. Yo ala kadayo nak badan mande ba itu bana kato badan merdalena sedang menangi isa datang lainyo si batiar kato badan batiar onde dia kanduang merdalena jantangi dia talabi-labi picayo Imar ka udah ndak kabaduto udah jo Imar. Boleh bersumpah dia demi Allah kok dapet tampe kontraan kok lah bisa udah manggale udah japui Imar babali dak kabaduto badan udah ama englai. Ndak kabaduto do dia badan udah picayolah dia Imar bake udah kato sampai sewantu itu menjawe badan merdalena onde udah dadangan bana dangakan bana lah de ayah engla danga kato simaan buni kondak kadape Imar larang kondak kadape Imar taga
Bajanji udah joimar ndak bulie udah baduto kok la dape karajo tatap kok la sudah rumah bacari ambo capek japui kamari dai. Kato sampai sabantu itu onde dia kandung Mardalena ndak kabacali badan uda ndak kabaduto ambiean pakaian badan ambo. Kato sampai sabantu itu de winyo pie Mardalena takui suami kakaberang tapasok kain bambian masuk kata selo-elo la sudah kain nyo ambian baru inyo mulai mengece onde udah dengan bana udah merantau udah imar bapasan ndak bakal ndak ringgi doda rupiah ndak minta balian galang doro-doro ndak minta cincin nambah kile ndak bakal ndak baju baru ndak meminta panjang ragi alwi. Walaupun udah pulang bansat, walaupun udah pulang miskin, tetap suami Mardalena, tetap ayah anak badanamu. Nak urang dah dari pengasan kabalai kayaji. Udah pai marbapasan jangan sampai mana babini ayah englai. Kato sampai sabantu itu onde dia kandung Mardalena iyolah ibu Mardalena tuma dari ambo dangakan bana marelo-elo danga kato simaan buni nantangi jantala bie moawa pai kalua duduk di dake kawana. Ambo die ala kaluanyo badaninyo duduk lainyo seropok batigo baru bakato si Jamalus onde di kandung Mardalena ko imar kau dah kurang yakin iko alamat udah dia di kota Padang iko namo bini badan udah kok sempat inyo talambe pulang kok talambe balik si batiar buli imar mencalik ke rumah udah kato sampai biaya tinggal laksana ngati Mardalena onde udah dangakan bana imar picayo bake udah Hoi marpicayo bake udah motompang kato udah de ala biaya tinggal onde de kandung Mardalena selamat tinggal dia badani marambo barangke.
Oh nak nyolangai oh ne tuangane Alala jalannya badannya setok keluar dari janjang letih boynya di alaman nyo calik yo di Mardalena la hilang suaminya pandangi baru menangi mar dalam rumah onde nak kandung nak eng la ibu onde eng la anak mandi pandangi ayah kabajalan nan tanda balik na ayah anak mandi oh iyolah anak nan di dalam baduang nambah namo buyung Ghazali nyoba keluar nyo cali ayah nyo kabajalan nonde nak kandung Ghazali bu Ghazali sadang nak dalam baduang ayah berjalan jauh-jauh nan ayah kemeninggan rumah kadayo nak badan ibu Ibu disiko anak dagang mandi indah bapak indah ibu tinggal tempat kontraan harapan kabake ayah mana dapat ayah berjalan jauh apa kadayo badan ibu oh Ghazali Naninyo pie Pak Mardalena inyo menangi taisa mencali mande menangi naninyo pie tuma eng la tadi nan eng la menangi pulo onde ibu sayang jo eng Jani bu menangi ju dak kalamo ayah baba lie mande tinggalnya sedang menangi ate rumah to bilang badan batir inyo tu sedang tagak di tepi jalan menunggu oto kakak lalu badu ojo si jamalus panek dek lamo tagak lalu laoto sakutiko lalu otonyo sawakatu itu otonyo na lalu habeko dari tangapan menuju daerah kota hadang Otonyo ambeklah baranti oto tu tadi lah naik badan si bati
ojo inyo si Jamalus ala lanai ate oto la duduk inyo di bangku. Ola duduk pae di bangku oto, satu duduk di bangku oto berjalan nak nyolai. Lalape dari pasar Suranti menampu jembatan panjang, osaki kepala di bapikir Joanna bagunggang panjang satu lape jembatan panjang lah nampak di daerah Silansano dek karano awak hilang tuma karantau orang anak di kampung marupo-rupo. Ola pena dari Silansano nyodaki Bukit Tarata lun lamo bana ndak basuh gala anak la nampak
do panjai malang lei dia telei anak pintu untuk lapan nikam larang jauh otanun lalamo untuk lapan nikam lamin tuai tanun lala lamona onan tadi lakaset ola nombor la satu kini la masuk ka nombor la dua japui la min tuo la japui Sitarata menurun ke daerah talu ogala anak la nampak bamanuang batiar duduk tuan ola penan dari daerah Talu tababang daerah Sungai Pampan patui bamanuang sedang duduk anak tu ketek bertinggalkan ola penan dari Sungai Pampan tababang si tanah kare aram lama nasila bamakan kato hati balunan jale ola pena dari tanah kare ditampu jembatan panjang di malo hati nak kacame nambedo banse di kampung orang
lape dari jembatan panjang tababang pasar batang kape kok banse di kampung urang alamat Mardalena meminta lape di daerah batang kape sabala suuk simpang tabe. Kok sempat Mardalena meminta lape wak den kotak kapangan dia jatuh sangat Indak to bilang do lamo bana, indak di jalan di Palamo, to bajalan la tarui ju, sadang bajalan la oto tadi, indak to bilang lamo, maalun badannya kini, bekato sakali si batiar, iyo kabake la si Jamalus. Onde Jamalus kawan ambo dangakan banala di si Jamalus kok lah sampai awak ke Padang kok tiba tampe Jamalus nanambo karajo tolong capek diagi tolong laki suruh menggale ba itu kato badaninyo. Kato sampai Malus menjawab onde batiar kawan ambo picayolah badan batiar ambo indak pandai mau tambo ndak tahu bagara-gara tinggal memilih meja saja. Boleh kato besuknya tuma di butian ba itu bana kato badan si Jamalus mendanga kato co itu ndak tabado sanang do hati badan si batiar. Di mano to tiboan la tibo di taluk batuang to bajalan tarui juo di mano to lataan la nampak daerah Sipainan lapenan dari Sipainan menampu daerah Bungo Pasang. Raso sakam pak nasi jo makan dek bini di kampung nan tabayang dek lamo to bajalan baranti mangakan di padingi lama baranti makan noto di padila ala la turun penumpang banyak dan supir la turun pulo tumpak batiar yo Jamalus la turun lo inyo nambah duo la masuk ke dalam lapau satu tibo di dalam lapau nasi talatak lah di palayan aduk nasi lah jo sambanyo cukup sekalian air minum lah mulai makan badan inyo sadangnya makan si batiar. Kamu mulai pak nasi basuh satu mulai nasi basuh galak anaknya nan tabayang bantu si engla nama rupo yo mai lamonyo nasi mangkok basuh jatuh pada raya ye mato maniti ke dalam pinggan baru bekato si Jamalus onde batiar kawan ambo honda elok do menangis sedang makan di sisi tuo badan awak dia. Di sisi tua badan awak ndak boleh menangi-nangi, ndak boleh mengeluarkan air mata inyo tu makan tarui juo. Selesai makan jo minum iduit laoto di situ kar penumpang naik kasadonyo yo ala lanang air mae Ola si balati
Setelah jalan nyoto tadi ndak to bilang lamo bana indak disiko di palamo sadang inyo di hati oto. Sadang nyoto jalan kok dipandang, sadang di jalan kita liek maalun oto sadang jalan andel nyopor dari satu opor ke dua, dari dua lape ke tiga, dari tiga melompe ampe tambah di ampe tambah tangan ngotuane. Tambah diampe lapak tambah tanang apa tando larinyo tanang dan adang larinyo 80 ado mencilok ke 100 ado cipia 2 bili 120 pak lari oto kasuo hampir la kilometer kajaba kaja tonggak kilo laraba-raba tonggak kawe tampak-tampak gambar tengkurak nasi manasi kasih alui buni babu ni kerekel jaguang buni basi wala jalan gadang. Matando-tando pak larinyo kancang nambak cupucuk dilancan cok kumbang putui talinyo nambak cukuciang lepesan jo bak balui digatiku bentuk serasa koto baru cok kasih muka kedatang bentuk langkisau pak larioto. Sadang di jalan noto dipandang di tikungan kalason laba bunia buni kalason oto papa buni kalason titit buni pupui nyoto bajalan tarui ju. Yo indak di jalan di palamo di mano toto tiboan tibo di bate oto tadi otu tibo di bate oto tadi ndak lama to di jalan menampu daerah bumi alam mendaki bukit lampu ba itu kalau dipandang paneknya lape bukit lampu tibo di gawang oto tadi tapampang daerah tu manyonyo orang narami lah nampak rel kereta api itulah jalan si pampangan baru bakato badannya tu mayo si batir baduo jo si jamalus di balik kami ko turun ba itu kato si jamal halus na Alala turunnya nama dua turun jamalus jawatiar setelah turun dari oto agak saja lapak di badan inyo turun sawakat itu inyo turun oto bajalan ala bajalan oto tadi oto jalan jamalus tinggal yo baduo jawatiar nyo ambil oto kapasan naik oplet dari pampangan otuane oh indah disiko di palamo dek lamo to bajalan sadang di ate oplet juo lape dari si pampangan tababang daerah mato aye duduk seorang jo angan-angan jorang rumah
bapisalakas ane tuane indak to bilang dola mo bana maalun sajo badaninyo sedang di hati oto juo lapen dari matuai tababang jembatan buai di malo takkan amu pandi sedang kasih joana cangare ama malapenan dari tumanyo jembatan buai latibo di subarang padang di malo badan tekasan sejondu anak bagunggang panjang oto bajalannya tarui juho panek dek lamola di bajalan sadang bajalan oto tadi ndak di jalan dah di palam oto pacape kabasa kete nak jale jalan dah curitonyo di mana Pak Oto to tiboan tibo di pasar Oto tadi ndak betu malati boto di pasar indak to bilang lamu bana ala la turun badan jamalus baduo jo si batiar tarui karuma badan malus di ma jamalus tinggal dake dari biskop mulia di sinan badannya tinggal indak to etong lamo indak di jalan di Palamo sampai kalabu rumah gadang bacu assalamualaikum manjawe bini Jamalus Waalaikumsalam kata bininya siana mo bini Jamalus banamu pie marajo kima banamo pienyo marajoki ala lanai badan Jamalus baduo josi batiar kironyo bini badan Jamalus nambah namo si marajoki nyo tahu di si batiar rotuane ala duduknya di kurisi ayat talatak di marajoki yo di bini si Jamalus minum ladai ayat nangko pangaco ayat latibo pulo lah datang roti sekalian ba itu kalau kok dipandang lah nyo minum ayat nan talatak bakato badan Jamalus onde dia kandung marajoki abian bilik mungkoto itulah bilik untuk batiar nyojo awak di padang tinggal pai manggale jo badan udah marajoki pai manggale dia jo badan udah karena di kampungnya sangat miskin di kampung ditimang parasayan maka kadang-kadangnya jadi tukang angke inyo magen di pasarami adang dapat piti adang indah adang kosong ba itu sekali kata badan si Jamalus jawaban bini Jamalus iyo lau pie marajoki
Kalau pilagam kababelo katukurana si andale. Kalau coy itu da samoelo joawa inyo mangga. Ale ndak betu dai. Nanai ala minun satot minum ayat talata ladi Maroko sabatang seorang amai. Alai di tangalai anak ladang. O tanam dado malang lei di tangah lei anak ladang. O jatuh daunnya ama-ama. Tangalat sawa o jatuh daunnya one awa o tangalat sawa kasetlah sisiril oh di sinar lapadang oh di sinan tu banyak oh lalanggam manjuai. O calik-calik pae o labulie di dangai.
Bakato badan jamalus onde batiar kawanambo kota kantu bao lalalo. Oba itu kato badan jamalus kok lapawa samo makan tumpak di badan tumanyo pae si batiar bakato batiar ka jamalus onde jamalus kawanambo karano latibo ambo di padang iyo ditampe si jamalus ambo dak maniat do basanang-sanang muawa langsung ke pasar to cali keadaan pasaraya namano meja untuk ambo mandanga kato bantu itu baru menjawe lah si jamalus kalau iyo sabantu itu mola barangke la badan awak mola kapasala nak nyolai nak jale si bati garba itu bana kato jamalus ala la jalan la badan ninyo ala la jalan pae badan ninyo indak to bilang lamo bana di sinan kalau dipandang kalau nam badan ninyo kini indak to etong lamo maalun badannya kini kalau nam badan dirinya agak sajo badannya tidi agak di badan dirinya. Yo sadang bajalan pak tangga pasa jalan baduo badan iyo inyo jamang halus oh dia ola joba latiare oh indah to bilang oh lamo labana maaluni nyo sedang jalan sedang berjalan jalan juo latibo inyo di tengah pasar yo di pasar nyo narami seto tibo di pasar raya bakato badan jamalus iko mejawak nempunyo iko mejawak nempunyo dan iko tampe kita nempunyo tinggal pemilih si batiar manga itu lo bapikiran lah dia kandungan la jale ndak di badannya tu masih batiar la jale tempe badan awak mu awak duduk kelapa kopi boleh nak sanang dalam mati kita duduk lai ke dalam lapau to minta kopi 2 kali kita duduk sambil bercerita to sambil manuka-nuka pemikiran. Yo alala duduk pak badan inyo bakato inyo karang lapau onde te nempunyo lapau buean kopi susu te 2 kali ka untuk kami nambah 2 oete maka untuk kami tek nambah 2 kato sampai sebantu itu nyobue anaye dia tek seto nyobue anaye tadi aye terletak di hadapan bekato badan tek tadi onde nak kandung betiarai danga kato simaan bunyi
Danga kalian yo nambah duo, lamo hilang kalian dari siko, baru kini nampak di etek kamano salamo iko nakkan wengi. Baru bakato badan Jamalus onde tek dangan bana iko kawan tek di badan ambo banamo batiar nanetek sabui. Baru sampai dari pasisir nyojo ambo tek kapai manggale. Ko ado meminta kopi, ko ado meminta makan, agi makan saratoko. Ndak taba dosa nang ati batiar mandanga kato si Jamalus. Oh indak to bilang lamo bana salah sei minum ma badaninyo hari bertambah petang juo patang bajawe dengan sanjo. Oh sanjonyo sesanjo itu balik Jamalus jo batiar Oh balik Jamalus pak jo batiar ba itu kalau dipandang indah to etong lamo bana dek lamo inyo bajalan sampai ke rumah badaninyo. Satu tibo ditampe malu salala naik ate rumah nan malam samalam itu sudah makanlah sudah minum lama rokok lo badaninyo nyotarui kabili sorang-sorang lalalo inyo sarumanyo. Sato takalo pae sarumanyo sakalo lalo ari siang tando-tando ari kasiang bapico murai ate kayu bakuku ayam dalam kandang dak siang ari dek murai dak siang ari dek ayam. Tando-tando hari kasiang badara badarum darum bunyi tami yang rang balari ita singko mantunya ambun nampie katabi mato hari na Ampie katabi nyo mato hari indak to etong lamo bana nam pagi sepagi itu sudah ganti pakaian minum pagi sudah minum minyo ke pasar lati bonyo di pasar satu tibo di pasar raya maalun badan si batiar mulai manggale la badan inyo manggale nyo la pakai beja inyo karajo menjuai ikan basora badan batiar. Ala kato badan tiar sedang manggale pak gale ikan di sinan kalau dipandang iko tuku nan iko tambah nan iko buli perai sajo pokok le namu balikan ba macam-macam nanyo sabui ba bagai-bagai nanyo bilang
Walaupun inyo anak baru, ado juo orang membali, ado sekadar mencalik sajo, ado sekadar maharago, ba itu orang manggale, di sinan kalau dipandang indah to bilang lamo bana. Nanari pae batambah tinggi, abiari sari tu abiari baganti pakan nabi pakan baganti bulan sabulan jo 2 bulan manggale di kota Padang Karajo manggale ikan. La 2 bulan nyo tinggal tumayo jamalus Karajo manggale ikan balam taranggo ate tanggo manyang taurai ate pintu salam ta'azim badan kita wali sekete tantang itu to japui upie oh mardalena ma Japui badan mardalena tinggalnya tampe kontraan yo di daerah Sisurantie. Oh iya di kampung badan si Batiar lah 2 bulan suami pai kaba indah barito indah bapiti indah adola ituan. Bapiti nyo indah pa adolai sesen indah bapiti sarimi indah bakepi yang agak di badan mardalena menangi upi mardalena oh abang dangakan pasan dah ibu abang jo kami do bang gambo di siko bang anak dagang ya bang imar di siko ndak badusana do bang oh mande indah bapak indah harapan dake badan abang ba itu kato badan inyo. Oh harapan kabang bana, harapan ke tubuh badan abang, dape abang berjalan lama Tuhan. Oh dape abang bangai marantau ndak ado kabar barito sure sepucuk tak bakirim anta di ma abang tinggal berjanji abang kapai ndak lama kabar lah dape kini lah bara lama ko bang abang di Padang. Lado 2 bulan abang di Padang dapet sure indak bakirim sure sepucuk anta lei dui anta mati ndak batenggang kami di siko ndak batenggang kami Joana. Oh anak sadang kuat balanjo nang kete anak dalam baduang dapet abang bang indak bakirim bangai. Nanari pae sari tu ari tu tape ari Salasa bakato anak bake mardalena yo la upie engla tadi.
Onde ibu agi lapiti ambo kapa ibu bersikola kato sampai sebantu itu menangi badan merdalena. Onde eng laena anak ibu dia laeng nak sikola dia laeng nak baraja ibu bapitina. Nanda ado na oh ibu bapiti nak nanda ado seseni ibu nak bapiti sarimi ibu nak bakepiang iko balka di tanah beko nak ado bare pun awak nak ado jo apa awak nak kekemakan dan apa nak ado berkirim maya eng nak ado bali Hojane eng lena sekolah juo dia lain dak bersikolah mendanga kato dari mande menangi eng la sekutiko o ibu dengan mana eng iyo bu sekolah juo agiela piti kabalan yo buai oh anak menangi isa yo mai mencari anak lah menangi yo pai oh ado kain panjang 3 alai nyo ambil kain 2 alai nyo jual karang sabala onde te dengan mana balik kain 2 alai pagi anak balanjo pembali bare kamu tanah yote ba itu kato badaninya Tuhan Pembali barete kambotana mendanga kato bantu itu nyobali kain diete nyobali kain 8 ribu satu dapet piti 8 ribu ambil 2.000 yang kabalanjo salabia pitina bali bare na salabia pitina bali bare mendanga kato dari mana nyo ambil piti di eng la ibu padangan elo eng pai lebu kato si eng la barangke anak sekolah Hola pai badan eng la tadi nananak dalam badungan iyo labu yung si Gazali nyobuai anak elo onde Gazali na anak ibu Hola lo ketidu na di buayan jangan Gaza menangi juo orang penangi lembek gadang balela badannya elo ala buni lela merdalena Wala buni lelai merlo lalo na oh lalo na lalo na oh lalo na oh lalo kati dua lana di buayan tadanga di urang samo-samo mengontrak tadanga di rang sabalayo merdalena balela lambe aye mato taisa urang mandanga la menangi pulo yo ndak ado ibo do badannya tumayo si batiar ndak ibo seketek juo bini la jale anak dagang dape awak ba jalan jangan awet Tuhan
Indak bau tak batiar jo babana, ndak ado bana seketek juo. Awak lah jale bini urang dagang, tinggalnya tempe kontraan. Awak merantau ndak bakirim, kamau tak bakal mabalataan. Ba itu kata orang di Sabala, tumpak di badan Mardalena. Entong mana ngangi juo na